The baby on the bus go. Mwah, mwah, mwah. Nakikinig ka? You're going to sleep na? Ready na? I-sleep ka na? I-sleep na ikaw? Sige, paantok na ikaw. Sige na, i-sleep na. Good night. Good night, mahal ko. Good night. Good night na. Good night. Sige na, i-sleep na. Paano ba matulog? Nang hindi hinihele, hele, ha? Paano ba matulog si Caleb nang hindi hinihele ni Mama, ha? Paano ba matulog? Sige nga, tulog na. Po. Ano po yun? I-sleep na. I-sleep na. Close your eyes. Close your eyes na, mahal ko. Close your eyes na. Ayan o, naka-diaper check. Bihis ng pantulog, check. Tapos, ano pa? Ano pa? Hilot ng tiyan, check. Ay, hinilot ko na ba yung tiyan mo? Not yet pa pala. Andun pa yung calming oil. Hindi pa pala, no? Hilot pa pala, mama, ng tiyan. You forgot something, mama? No? Hilot pa po ng tiyan, mama, bago matulog. Ha? Ha? Hilot pa ng tiyan? Ha? Shh, Caleb. Talk to me. Shh, my love, my love. Shh, my love, my love. Busy na siya, oh. My love, my love. Ala, ala, ala. Ala, Caleb. Shh. Ala, galit na siya. Caleb, Caleb. Shh. Ismile muna, ismile. Ismile muna. Ismile. Ismile muna kay mama. Ismile muna. Ismile mo na. Smile. Smile muna. Seryoso naman. Smile. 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 Just smile. Pag sinabi kong smile, smile. Diba? Sabi ko, smile, smile. Pag sinabi kong smile, smile. I love you. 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 Smile na, smile. Smile na, dili. Malove yan ni mama. Love yan ni mama, diba? Smile na. Ganun ba yung smile mo? Parang sad face naman. Paano yung smile? Ganun, diba? Oh, ganyan. O, isa pa. Yung malaking smile. ang ano naman ang smile mo, tipid. Yung smile, yung yan. Sige pa. Yan. Sige, yan. Ganun yung smile. Supposed to be dapat labas yung teeth. Asan yun? Labas yung gum pala kasi wala ka pang teeth. Yan, dali. Smile. Smile.